2025 kum, June tha ni 29 ni, Nipi ni, nisim tha an pan i thalakna tuh Lai Thiangtho mun, Paunakte a lian 31, a no 10 pan 18. A zaktel mama zi khat muna tuh bangzah in haksa ziam? Ama in suang manphate sangin tam mama in manpha zaw hi. A pasal in ama tungah muanna nei a, ta ciang a pasal a zawng ngei bot uh hi. Tua nu in a nuntak lai tawntungin a pasal tungah phatna vawt a, bangmah hunin siatna a thuaksak bua hi. Ama in tumul puante le puannelte takin komla tawntung hi. Vanpua teambawte bangin ama in a khuala munte panin innah an hong ciapui hi. Zingsang khuavak ma-in tho a, innkuan an niahtu vawtin a nasem numeite septu teng zong son hi. Ama in leitangte enin lei hi. Ama thalawsa sum tawh sapit kungte cing hi. Ama in nasem hat khat hi a, thahat in lawp hi. Ama in a sep a vawt theampo i manphatna he a, khuazan dongin na sem hi. A zahtel mama zi khat sia, zingsang khuavak ma-in tho a, innkuan an niahtu vawt hi. Paunakte a lian 31, a no 10, a no 15. Pi khat i thungetnate. Kum tam mama zawh ciang innkuan kimuhkikna puai ka vawt uh lai, ka nu in a lai-at kammalte pawlkhat hong kikuppui hi. A pi pahtawi a, mu ngei ngawl ka leng, a pi thu ka za tawntung hi. Ka nu i lai-atna sungah Mama Susan sia khuavak ma tho a, innkuan bup a tu thu ngen hi. Ka nu nuntakna sungah a thupi ciaptehna phawkna khat hi a, ka pi Salon sia kimu ngei ngawl ka leng, tuni dong ka zui thu khat ahi hi. Hih ciaptehna in Paunakte a lian 31 sung nupi nu sia hong phawksak hi. Ama in a hi thei bangbangin a innkuan kiam a, khuavak ma tho hi. A innkuan a tu nasep tam mama a, a niahtu vawtin leitang munte lei-in sapit cingin summet vawt a, puankhui-in a nasep dang theampo seam hi. A itte theampo a tu seam hi. Tua beh hi ngawlin mizawngte a kitangsamte hu lai hi. Samlate a ngui lian 31 hun lai innkuan khat kepcingna sia olngawl hi. A kison nasep tam mamate hong lah hi. Kum 1800 kumin a piang ka pi Salon a tu a olzaw hi ngawl hi. Ahi hang zingsang tungin thungetnate le sun khuateain nasepnate in nupite thu ngaihsunsak a, hanthawnin amate innkuante le midangte kepcingna ah Pathian sawlna le huhna tawh nuntakpuite uh hi. Nisimin nasep na zaw na tu koi bangin hong kihanthawn ziam? Zingtung thunget palna le nget tawntungna in koi bangin hong hu ziam? A thiangtho Pathian awng, innkuan sung thuman tah a kiam nupite le pasalte hangin lungdam ing.